merupakan acara inti pada malam hari ini, yaitu ceramah agama, yang mana dalam hal ini akan disampaikan oleh Hadratal Mukarram Ustadzinal Karim Kiai Haji Iftihar, Lc.Mi., dari Seneng Nipa, Banyuates. Maka kepada beliau, dengan segala hormat kami persilahkan. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi hadana bi abdihil mukhtari man da'ana ilaihi bil idni wa qad nadana, labbaika ya man dallana wa hadana. Shalla alaikallahu bari'ukal ladzi bika ya musyaffa'u khassana wa habana. Ma'a alikal athari ma'dini sirrikal asma, fahum sufunun najati himana. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin nurikas sari wa madadikal jari, wajma'na bihi fi kulli atwarina, wa ala alihi wa sahbihi ya nur. Qala rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana, innaka antal alimul hakim. Amma ba'du. Hadratal mukarramin, sadhâjâ sè bhâdhân kaulâ amolja'aghin, para alim, para ulama, para kèyaè, langkong-langkong sè bhâdhân kaulâ amolja'aghin, syaikhi wa murabbi ruhi wa jasadi, Syaikhinal Kiram Kiai Haji Muhammad bin Muafi, pengasuh Pondok Pesantren Nazhatut Thullab Prajjan Camplong Sampang, matta'nallahu bituli hayatih wa nafa'ana bi ulumih, amin ya rabbal alamin. Sè bhâdhân kaulâ jhughâ amolja'aghin Kiai Haji Bukhari, sareng sè bhâdhân kaulâ jhughâ amolja'aghin Kiai Haji Rafiqi. Langkong-langkong Sohibul Bait, Sohibul Manzilah, èngghi ka'dinto sè bhâdhân kaulâ amolja'aghin Kiai Haji Abdur Rauf selaku pengasuh di Yayasan Pendidikan Islam Nazhatul Mubarak Pandian Banyusokah, Ketapang Sampang. Sè bhâdhân kaulâ jhughâ amolja'aghin Kiai Haji Badrus Soleh selaku Ketua Yayasan di Yayasan Pendidikan Islam Nazhatul Mubarak. Hadirin para rabu sè bhâdhân kaulâ molja'aghin, tor jhughân ta' loppa bhâdhân kaulâ molja'aghin sadhâjâ panitia sè alhamdulillah ampon sibuk beberapa hari menyiapkan acara ka'dinto sopajâ bisa samporna, sopajâ bisa sukses, sopajâ bisa menampilkan hal-hal sè èkarebbhâghin. Mandhâr-mandhâr ponapa sè ampon èkalako sareng sadhâjâna panitia, dukungan dhâri semua masyarakat èbâlessa sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya rabbal alamin. Sadhâjâ wali murid, wali santri, sadhâjâ para undangan sè sadhâjâna sanget bhâdhân kaulâ amolja'aghin tor bhâdhân kaulâ ta'dhimi. Tor sadhâjâ sè ta' bisa bhâdhân kaulâ nyebbhut sèttong per sèttong asmaèpon ajunan. Tapè mandhâr-mandhâr rabuna ajunan sadhâjâ dâ' ka'dinto tempat dhâddhiyâ orèng-orèng sè ollè partolongan dhâri Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya rabbal alamin. Hadirin para rabu sè bhâdhân kaulâ amolja'aghin. Alhamdulillah, asokkor sè bânnya' dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala, karna malem mangkèn kaulâ ajunan èpapolong neng ka'dinto tempat bânnè kèng kebetulan, bânnè ta' èsengaja. Èngghi ka'dinto mènangka qadarullah, takdir dhâri Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kaulâ ajunan èparèngè sempat, kaulâ ajunan èparèngè sehat, saèngghâ kaulâ ajunan bisa lèngghi dâ' ka'dinto tempat, mandhâr-mandhâr ngaollè dâ' ponapa sè èdhâbuwâghin sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala è dhâlem hadis qudsi, "Qumu maghfuran lakum." Jâgâ'â panjhennengngan dhâri sèttong pangajiyân, jâgâ'â panjhennengngan dhâri sèttong majlis sè saè, maghfuran lakum, sadhâjâ dhusana èsapora sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya rabbal alamin. Shalawat beserta salam mudah-mudahan selalu tercurah limpahkan dâ' ka junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sè ka'dimma berkat perjuangan beliau, sehingga kaulâ ajunan onèng sè ka'dimma sè hak, onèng dâ' ka'dimma sè batil, onèng dâ' ka'dimma sè halal, onèng dâ' ka'dimma sè haram, nèka mènangka hasil atau manfaat daripada perjuanganèpon Baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma shalli ala Muhammad. Hadirin para rabu sè bhâdhân kaulâ amolja'aghin, saèstona malem mangkèn ka'dinto malem terberat untuk abdhina ketika kaulâ kodhu aceramah neng attas panggung ka'dinto. Aponapa sabâb? Karna kaulâ kodhu aceramah neng ajunanèpon Al-Mukarram Kiai Haji Muhammad Muafi, sè ka'dimma beliau adalah ghuru abdhina. Abdhina mondhuk neng Prajjân 3 taon, 2004 sampè' 2007. Kemudian ngabdi sampè' mangkèn. Alhamdulillah, meskipun malem mangkèn ka'dinto malem terberat untuk abdhina, untuk aceramah, sampè' ojhâng abdhina. Saporana manabi mungkin dhâggi' bâdâ hal-hal sè mungkin korang tersusun, saporana sè tadâ' bâtessèpon. Karna jelas abdhina grogi, nèka kaulâ mator dhâri adâ'. Hadirin para rabu sè bhâdhân kaulâ amolja'aghin, alhamdulillah, kaulâ ajunan ampon nèngalè ghi' bhuru bagaimana na'-kana' nè'-kènè'an bisa ngatammaghin Al-Qur'an. Nèka bânnè hal yang sepele, para rabu. Nèka bânnè hal kecil, nèka hal sè agung. Nèka sè èparjuwangaghin sareng Baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam 1400 tahun yang lalu. Aponapa sabâb? Karna kalabân Al-Qur'an, kaulâ ajunan bhâkal èdhâddhiyâghin orèng molja sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, malem mangkèn putra-putri kaulâ ajunan diwisuda kalabân bâcaan Al-Qur'an. Insyaallah, ngarep dâ' ka Allah, 1 taon, 2 taon lagi, bânnya' sè èwisuda bânnè karo kalabân bâcaan Al-Qur'an, tapè insyaallah kalabân hafalan Qur'an. Amin ya rabbal alamin. Hadirin para rabu sè bhâdhân kaulâ molja'aghin, kadhi ponapa ta' molja manabi putra-putri kaulâ ajunan semma' kalabân Al-Qur'an, sedangkan Al-Qur'an ka'dinto aropa'aghin dhâbuna Allah Subhanahu wa Ta'ala sè menciptakan kaulâ ajunan. Allah Subhanahu wa Ta'ala sè menciptakan langngè' kalabân bhumè beserta seluruh isinya. Anèka ciptaanna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Adapun Al-Qur'an, anèka dhâbuna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka kaulâ ajunan nèngalè dâ' ka sejarah, pasèra sè abhâkta Al-Qur'an dâri Allah untuk bisa èterraghi dâ' ka Ghustè Kanjeng Nabi, tadâ' laèn, adalah Malaikat Jibril. Malaikat Jibril nèka ka'dinto awalnya malaikat biasa, tapè karena èparèngè tugas untuk mengemban wahyu Al-Qur'an sè aropa dhâbuna Allah Subhanahu wa Ta'ala, Malaikat Jibril èpadhâddhiyâghin Sayyidul Malaikah, rajanya para malaikat. Sè kemudian para rabu, Mekkah Madinah ka'dinto awalnya anèka kota biasa-biasa saja. Adâ' istimewana. Tapè kemudian Allah Subhanahu wa Ta'ala menjadikan kota Mekkah sareng Madinah dhâddhi tempat toronna wahyuna Allah Subhanahu wa Ta'ala, sehingga mendapat julukan Al-Haramain, Haram Mekkah sareng Haram Madinah, èmolja'aghin sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ghustè Kanjeng Nabi dhâddhi Sayyidul Mursalin. Aponapa sabâb? Karena beliau ètoronin Al-Qur'anul Karim. Pas kadhi ponapa ketika putra-putri kaulâ ajunan sampè' mampu ngafalèn ayat demi ayat dari Al-Qur'an, aponapa ta' bisa dhâddhi ana' sè molja? Insyaallah dhâddhi na' poto sè molja, mèlan dhâri ka'dinto, minimal na' poto ka'dinto ngèrèng, usaha'aghin neng yayasan pesantren, neng yayasan madrasah ka'dinto, sopajâ bâdâ hafalan Al-Qur'an minimal juz 30. Aponapa sabâb? Karna sè èangghuy untuk ngimamèn ro' masjid, ngimamèn ro' mosolla, èngghi ayat-ayat dâ'-pendâ'ân ka'dinto. Insyaallah sangat bermanfaat. Bahkan kaulâ èmot sèttong hadis, Allah Subhanahu wa Ta'ala tidak akan mengadab sèttong makhluk, sèttong manossa ketika è dâlem atèna bâdâ ayat Al-Qur'anna. Artèna ponapa? Ketika bâdâ orèng hafal bagian dari Al-Qur'an, maka insyaallah orèng nèka dhâddhi orèng sè salamet. Aponapa sabâb? Karna Al-Qur'an cekka' è dâlem dâdâna. Ta' mungkin ketika tubuhnya èsèksa, ta' bângal malaèkat nyèksa Al-Qur'an sè bâdâ è dâlem dâdâna. Mèlan dhâri ka'dinto, asokkor dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kita ampon diperlihatkan jhughân kalabân ponapa pertanyaan-pertanyaan di bidang nahu. Alhamdulillah, na'-kana' nè'-kèna' nè nya'-tanya'aghin. Al-madrasatu nèka kalimat ponapa? Kalimat isim. Tandhâ isim nèka bâdâ saponapa? Bâdâ empa'. Napa tandhâ isimma bâdâ al? Anèka mon karo èsabâ' è po'-compo' ta' kèra onèng ponapa pottrana kaulâ ajunan. Tapè alhamdulillah, maso' ka yayasan ka'dinto, putra-putri kaulâ ajunan bânnè karo onèng maca kètab, bahkan siap ènya'-tanya'aghin nga' ghellâ' ka'dissa'. Mandhâr-mandhâr, madrasah ka'dinto tettep dhâddhi madrasah sè bânnè karo nyamana Al-Mubarak, tapè insyaallah dhâddhi madrasah sè barokah. Amin ya rabbal alamin. Tor jhughân dhâddhi madrasah sè mencetak generasi-generasi sè barokah. Amin ya rabbal alamin. Hadirin para rabu sè bhâdhân kaulâ amolja'aghin, saporana èngghi ngènom sakejjhâ'. Bismillahirrahmanirrahim. Hadirin para rabu sè bhâdhân kaulâ amolja'aghin, adâ' dhâri na' potona kaulâ ajunan, kemudian terlahir, langsung pènter nèka ta' mangghi. Adâ' dhâri makhluk manossa ka'dinto terlahir dari rahim ibunya, kemudian dhâddhi rèng alèm nèka ghi' ta' mangghi dâlem sejarah. Manabi ghun bâdâ bayi sè bisa abu-dhâbu nèka bânnya'. Tapè manabi bâdâ orèng terlahir dâlem kabâdâ'ân alèm nèka ghi' tadâ'. Anapa? La yuladu aliman, la ahad yuladu aliman. Adâ' manossa nèka terlahir dâlem kabâdâ'ân alèm nèka tadâ'. Bahkan Ghustè Kanjeng Nabi ka'dinto harus melalui proses belajar. Ghustè Kanjeng Nabi nèka adhâbu, napa dhâbuna? "Addabani Rabbi fa ahsana ta'dibi." Allah sè ngajhârin kaulâ, maka pendidikan kaulâ nèka pendidikan terbaik. Ghustè Kanjeng Nabi ghi' ajhâr. Pas pottra kaulâ ajunan ta' èsabâ'â ka madrasah dhâddhi ponapa? Kan sapanèka èngghi? Lerres ghi? Èngghi. Dhâddhi bâdân madrasah ka'dinto sè èstona nolongè dâ' kaulâ ajunan. Meringankan bebbhânna kaulâ ajunan. Kaulâ ajunan dhâddhi rèng seppo, èparèngè amanah aghâdhuwân na' poto sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na' poto ka'dinto bânnè karo kèng èpakon èkapolong, bânnè karo èpakon èparèngè kalambhi, kendaraan, napa polè HP. Nèka bânnè karo nèka tugas kaulâ ajunan. Tapè langkong-langkong kaulâ ajunan wajib adidik dâ' ka sadhâjâna na' potona kaulâ ajunan, karna poton kaulâ ajunan mènangka amanah dâri Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ghâlân paghi' neng akhèrat ka'dinto, bânnya' rèng seppo sè kemudian digiring untuk maso' ka sowarghâ, dâpa' ka bâng-labângnga sowarghâ, nèka ècegghât sareng malaèkat. Ècegghât. Aponapa sabâb? Karna ca'èpon è bingkèng nèka bâdâ na' potona sè kemudian digiring maso' ka dâlem naraka, ta' ghellem maso' ka dâlem naraka. Sè kemudian na' poto ghellâ' mator ka malaèkat, "Malaèkat, kaulâ ta' ghellem maso' ka dâlem naraka." "Arama ta' ghellem? Jhâ' kakè lako dhusa neng attas dhunnya, lakona ma'siyat neng attas dhunnya." Napa dhâbuna na' poto ghellâ'? "Kaulâ sè alako ma'siyat anèka ghârâ-ghârâ ta' èparèngè pendidikan sareng rèng seppo. Kaulâ sè ta' ibâdâ dâ' ka Allah anèka ghârâ-ghârâ kaulâ ta' toman èsabâ' ka pondhuk pesantren, ta' toman èpangennal ka madrasah, ta' toman èajhârin Al-Qur'an, sehingga ma'siyatta kaulâ nèka lebbi bânnya' daripada ibâdâna kaulâ. Kaulâ ta' terro maso'a naraka bi'-dhibi'ân." Kemudian, "Apa sè èkaterro kakè, Cong?" "Kaulâ terro maso'a naraka sareng rèng seppo kaulâ." Akhèr ponapa para rabu? Rèng seppo sè tinggal satu langkah maso' ka dâlem sowarghâ nèka burung. Burung ghârâ-ghârâ ponapa? Ghârâ-ghârâ èentarèn sareng na' potona. Na' potona nèka pas adhâbu kadhi nèka ca'èpon, "Ya dhalim, hè rèng sè dhalim. Sampèyan nèka orèng dhalim." Abâlik rèng seppona, "Bâh, Cong, engko' rèng towana, Cong, ma' engko' èkoca' dhalim bi' kakè." Akhèrra napa dhâbuna ana' ghellâ'? "Panjhennengngan dhalim, Pa', panjhennengngan dhalim, Bu', panjhennengngan karo ibâdâ kadhibi', ghulâ ta' toman èajhârin carana ibâdâ. Panjhennengngan maos Qur'an, ghulâ ètorot ajhâlân. Panjhennengngan nèngalè kaulâ alako ma'siyat, kèng kaulâ ta' toman èteggor sareng panjhennengngan, maka kaulâ ketika kodhu maso' naraka, kaulâ ta' terro maso' naraka bi'-dhibi'ân, ngèrèng areng-bhâreng." Akhèr para rabu, sè kodhuna maso' ka dâlem sowarghâ rèng seppo ghellâ' burung. Aponapa sabâb? Karna kodhu mèrengngè na' potona maso' ka dâlem naraka untuk mempertanggungjawabkan ghârâ-ghârâ na' potona neng attas dhunnya ta' toman èajhârin èlmo aghâma. Naudzubillah. Mèlan dâri ka'dinto, asakalangkong kaulâ ajunan dâ' Kèyaè Haji Abdul Rauf. Beliau sudi aladinan putra-putri kaulâ ajunan, èbâlâi Al-Qur'an, èbâlâi carana napa, bersesuci, èbâlâi carana abhâjâng. Nèka asakalangkong rajâ. Karna tanggung jawab sè kodhuna untuk kaulâ ajunan, nèka mangkèn dipindahkan dâ' Kèyaè Haji Abdul Rauf. Mèlan dâri ka'dinto, sadhâjâ rèng seppo tè-ngatè dâ' ka ghuruna ana'. Asakalangkong dâ' ghuruna ana'. Aponapa sabâb? Karna tanggung jawab kaulâ ajunan diringankan sareng beliau sè ampon ngajhârin na' poton kaulâ ajunan. Mandhâr-mandhâr sadhâjâ ghuruna na' poton kaulâ ajunan èpalanjhâng omor sareng Allah, èparèngè kaberkahan omor sareng Allah. Amin ya rabbal alamin. Hadirin para rabu sè bhâdhân kaulâ amolja'aghin. Èdhâbuwâghin sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala è dhâlem Al-Qur'an, "Yarfa'illahul ladzina amanu minkum walladzina utul ilma darajat." Ngangka' Allah Subhanahu wa Ta'ala dâ' ka orèng-orèng sè iman dâ' ka Allah bân orèng-orèng sè andi' èlmo darajat dâ' pan-saponapan dârâjhât. Ayat ka'dinto ètafsèrèn sareng Ibnu Abbas, sèttong sahabat dâri sahabat Ghustè Kanjeng Nabi. Napa dhâbuna Ibnu Abbas? Darajat sè èkamaksod è dhâlem ayat ka'dinto, orèng manabi andi' èlmo, kemudian ngamallaghi èlmona, paghi' neng ajunanèpon Allah, èpadhâddhi orèng sè tèngghi dârâjhât. Bahkan èdhâbuwâghin sareng beliau, bâdâ 700 dârâjhât khusus untuk orèng sè aghâdhuwin èlmo. Èdhâbuwâghin jhughân sareng beliau, dâri sèttong dârâjhât ka dârâjhât sè nomer duwâ', anèka parjhâlânan 500 taon. Nèka sakèng tèngghina manabi kaulâ ajunan aghâdhuwin èlmo. Mala mandhâr-mandhâr nyo'on dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala, mandhâr-mandhâr putra-putri kaulâ ajunan yang dititipkan di lembaga ka'dinto atau di lembaga-lembaga lain, mandhâr-mandhâr èpadhâddhi orèng alèm, orèng sè aghâdhuwin dârâjhât neng ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya rabbal alamin. Nèka neng akhèrat. Keistimewaannya èparèngè 700 derajat tèngghina, setiap satu derajat ka derajat sè nomer 2, parjhâlânan 500 taon. Manabi neng attas dhunnya, molja. Orèng aghâdhuwân èlmo nèka molja. Lerres ghi? Orèng aghâdhuwân èlmo nèka neng attas dhunnya molja. Kadhi ponapa? Ghulâ anyontowaghin. Ghulâ aparènga conto, bâdâ orèng, sèttong orèng alako bâto. Nokangè ngangka' bâto. Saporana ka sadhâjâna tokang, bânnè kèng menghinakan. Anèka ghun sebagai conto. Anèka bâdâ orèng alako sahariyan. Nokangè, sè èangka' bâto, sè èangka' bâto, alako dâri kol 7 sampè' kol 5 atau kol 4 sore, nèka ghâjina 100.000. Lerres ghi? Èngghi bâdâ sè 120. Bâdâ 150 manabi anèmerrèn. Kemudian para rabu, bâdâ sèttong orèng gara-gara èlmona, anèka ghun alako sajjhâm, ghâjina bisa 4 juta. Bâdâ ghi? Sèra? Dokter. Napa sè èangko'? Padâ bâto. Bâto napa? Batu ginjal. Ècora, kala' batu ginjalla, ètambâi polè, sajjhâm nèka bisa 4 juta ghâjina. Aponapa sabâb? Laèn èlmona. Sè larangan, èlmona dokter nèka èlmo sè lebbi larang dâri èlmona kaulâ ajunan. Maso' kedokteran nèka ta' cokop, 200 juta, 500 juta, sampè' selesai nèka ta' cokop. Mèlana kalabân èlmona bisa adhâddhiyâghin dokter bisa molja. Hadirin para rabu sè bâdhân kaulâ amolja'aghin, coma Ghustè Kanjeng Nabi nèka menyebutkan dalam sèttong du'a, "Allahumma la taj'alid dunya akbara hammina," ya Allah, jhâ' sampè' kaulâ èpadhâddhi orèng sè sangat berambisi dâ' dhunnya. Nèka dhâbuna Ghustè Kanjeng Nabi. Wala, napa kemudian, "Allahumma la taj'alid dunya akbara hammina, wala mablagha ilmina," bân jhâ' dhâddhiyâghin dhunnya sebagai tojjhuwân daripada èlmona kaulâ. Sampè'-sampè' Sayyidina Ali radhiyallahu ta'ala anhu ka'dinto adhâbu, "Al-ilmu khairum minal mal." Dhunnya ka'dinto lebbi molja kedudukannya daripada, èlmo ka'dinto lebbi molja kedudukannya daripada dhunnya. Kalabân tello' hal. Pertama, nèka dhâbuna Sayyidina Ali, kamolja'an èlmo ka'dinto, "Al-ilmu tahrusuka, wal mal tahrusuhu." Adapun èlmo nèka sè bisa ajâgâ kaulâ ajunan. Nèka sè bisa masalamet kaulâ ajunan dâri attas dhunnya sampè' dâ' akhèrat. Nèka sèttong conto, sèttong bâkto Syekh Abdul Qadir Jailani ka'dinto waliyun min auliyaillah, bahkan beliau menjadi wali kutub, rajanya para wali. Sèttong bâkto Syekh Abdul Qadir ka'dinto sedang munajat dâ' ka Allah. Jâgâ malem, ibadah malem, munajat dâ' ka Allah. Sakèng khosyu'na Syekh Abdul Qadir ka'dinto, tiba-tiba muncul cahaya di hadapan beliau. Kemudian dâri cahaya ghellâ' nèka ombâr sowara. Napa sowarana? "Abdul Qadir, engko' rè Pangèranna kakè. Engko' rè Allah Ta'ala," dhâbuna sowara ghellâ'. "Engko' rè Pangèranna kakè. Molaèn satèya, kakè la dâpa' dâ' engko' kalabân ibadana. Maka molaèn lagghu' sampèyan ta' osa ibada polè, ta' osa abhâjâng polè, ta' osa apasa polè. Kemudian ta' osa ngalakonè kawâjibhân-kawâjibhân polè." Sè kemudian dhâbuna cahaya ghellâ' napa? "Molaèn mangkèn semua yang haram dihalalkan untuk sampèyan." Laghân adhâbu semua yang diharamkan mangkèn dihalalkan, Syekh Abdul Qadir ka'dinto ngala' bâto sè bâdâ è seddhing èkotep cahaya ghellâ'. Padahal ngako Pangèran, tapè èkotep sareng Syekh Abdul Qadir. Aponapa sabâb? Gara-gara anèka bânnè Pangèran ca'èpon Syekh Abdul Qadir. Ta' mungkin Pangèran mengharamkan atau menghalalkan sesuatu yang haram. Ta' mungkin. Ketika èkotep, nèka ghâggâr tabbhughân. Aropa sètan ternyata para rabu. Sètan ghellâ' pas adhâbu dâ' Syekh Abdul Qadir, "Abdul Qadir, ma' pas engko' èkotep, ma' bisa tao jhâ' engko' rè sètan?" Akhèrra Syekh Abdul Qadir nèka adhâbu, "Ghân kakè jiyâ ngoca' parkara haram èhalallaghi untuk sampèyan, engko' la ta' parcajâ dâ' kakè, karna ta' mungkin bâdâ parkara haram èhalallaghi. Neng fikih, pa' la haram haram, pa' la halal halal." Kemudian gara-gara dhâbuna sampèyan, gara-gara dhâbuna sampèyan èkotep bi' ghulâ. Ghulâ ta' parcajâ ka sampèyan. Akhèrra napa? Sètan nèka pas adhâbu, "Abdul Qadir, salamet sampèyan gara-gara èlmona sampèyan. Sèngko' sudah menggoda 70 dâri wâlina Allah. Mereka tergoda sampè' ècabut kawâlina sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala." Syekh Abdul Qadir bisa dhâddhi orèng sè salamet, tettep dhâddhi wâlina Allah gara-gara èlmona beliau sè ajâgâ beliau sampè' beliau tadâ' omor. Alhamdulillah. Nèka manabi èlmo, bisa ajâgâ dâ' kaulâ ajunan. Kaulâ ajunan onèng sè haram, onèng sè halal, ajâgâ dâri parkara-parkara sè ta' èkaridhoèn sareng Allah. Nèka kalabân èlmo. Adapun dhunnya, kaulâ ajunan sè kodhu ajâgâ. Manabi dhunnya, wajib kaulâ ajunan ajâgâ. Mon ta' èjâgâ, kèco' malèng. Langkong-langkong pas bâdâ kabhâr. È Nyosoka serrèng kamalèngan sepeda motor. Empon, la ta' kèra nyaman ta' sarè nèka sè aghâdhuwân sepeda motor. Èngghi? Èngghi. Aponapa? Karna dhunnya. Mon ta' èjâgâ, èlang. Pas bâdâ kabhâr, è Nyosoka serrèng kamalèngan sapè. Empon. Orèng-orèng tanè nèka ta' panyamana sarèn. Mon parlo sabâgiyân asarènè kandhâng. Anapa? Ajâgâ sapèna tako' èlang. Nèka bhidhâna èlmo sareng dhunnya. Manabi èlmo, èlmo sè ajâgâ kaulâ ajunan, tapè mon dhunnya, kaulâ ajunan sè èparèpot ajâgâ dhunnya. Sè kemudian dhâbuna Sayyidina Ali, sè nomer duwâ', "Al-ilmu yazku bima anfaq." Èlmo nèka bhâkal atamba ketika èparèngaghin ka orèng laèn. "Wal mal tunqisuhun nafaqah." Adapun dhunnya nèka bhâkal berkurang ketika èangghuy. Mon èlmo èparèngaghin sareng Kè Ro'ub dâ' ka sadhâjâna santrè atau sareng ustad-ustad, "Ayo, na'-ana', kita baca bareng-bareng Amma Yatasa'alun." Baca Amma Yatasa'alun, èli-bâli, maghi ustad afal sakalè sè awwalla ta' afal. Aponapa? Karna ketika èlmo nèka èparèngaghi ka orèng, anèka bhâkal diulang-ulang, bhâkal dhâddhi orèng sè alèm neng bab nèka. Kaulâ ka'dinto ketika akuliah neng UINSA 2019 kemarin, 2016 sampai 2019, kaulâ apangghi sareng sèttong profesor nyamana Profesor Faisal Haq. Beliau molang kaulâ tentang fikih muamalah. Ketika beliau molang fikih muamalah, kaulâ dibikin takjub. Aponapa sebab? Ketika beliau menyatakan sebuah ayat, ini ada di surat ini, ini ada di halaman ini, ini tentang riba, ada di ayat ini halaman segini. Masya Allah, alèm ca'èpon kaulâ. Ternyata napa para rabu, ketika kaulâ atanya, "Prof, ma' bisa ajunan makalowar ayat dengan mutqinnya beserta ayatnya beserta suratnya?" Napa dhâbuna beliau? "Kaulâ ampon la ngajhâr bab nèka, bab muamalah nèka, bab muamalah, anèka ampon la 20 taon," ca'èpon. Dhâddhi èlang-ulang selama 20 taon nèka ternyata sampai beliau hafal dengan semua halaman-halamannya. Anèka manabi èlmo, ketika diulang-ulang semakin baik, diulang-ulang semakin baik, semakin èangghuy semakin bagus. Tapè mon dhunnya, semakin èangghuy semakin totok. Èkabelli mènnya' la tadâ'. Napa polè nè'-binè'an èkabelli skincare, èkabelli napa'an polè kassa, totok. Anèka manabi dhunnya. Sè nomer tello', dhâbuna Sayyidina Ali, "Adapun èlmo hakimun, al-ilmu hakim, èlmo ka'dinto bhâkal mangawal kaulâ ajunan sampè' maso' ka sowarghâèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wal mal mahkumun alaih, adapun harta, anèka dhâggi' kaulâ ajunan sè kodhu mempertanggungjawabkan." Èlmo nèka sè bisa ngawal kaulâ ajunan, nèka sè bisa masalamet kaulâ ajunan. Ghustè Kanjeng Nabi ka'dinto adhâbu. Napa dhâbuna Ghustè Kanjeng Nabi tentang èlmo? Bahwasanya, "Inna awwala man yusyaffi' yaumal qiyamah." Orèng sè bhâkal bisa aparèng syafa'at dhâggi' neng arè kiyamat, empa'. Pertama, an-nabiyyun, para nabbhi. Sè nomer duwâ', al-mursalun, para rasul, para utusan. Sè nomer tello', al-ulama, orèng-orèng sè andi' èlmo. Nèka bhâkal dhâddhi orèng sè bisa aparèng syafa'at dâ' ka kaulâ ajunan. Mangkana ulama ka'dinto paghi' ta' bisa maso' sowarghâ bi'-dhibi'ân nèka ta' bisa. Aponapa? Sareng malaèkat èpakon ngantos. Wahai ulama, jhâ' maso' bi'-dhibi'ân sampèyan. Sè napa? Antos. Sèra'an ommaddhâ sampèyan sè èbhâkta'a. Bânnya'. Èdhâbuwâghi dâlem Al-Qur'an, "Wasiqal ladzina taqaw rabbahum ilal jannati zumara." Bhâkal digiring orèng-orèng sè tako' dâ' ka Allah, èpamaso' ka sowarghâna Allah, zumara, berbondong-bondong, berkerumun, berkelompok. Ta' bisa maso' sowarghâ bi'-dhibi'ân nèka manabi ulama. Aponapa sabâb? Karna bânnya' ommat sè dhâddhi tanggung jawab ulama. Ghellâ' kaulâ ajunan jhâ' sampè' jhâu dhâri para ulama, jhâ' sampè' jhâu dâ' para ghuru, langkong-langkong ghuruna kaulâ ajunan nèka jhâ' sampè' jhâu, jhâ' sampè' pegghâ' hubungan. Aponapa sabâb? Karna salameddhâ kaulâ ajunan paghi' bhâkal abhâreng sareng para ghuru. Amin ya rabbal alamin. Hadirin para rabu sè bhâdhân kaulâ amoljâ'aghin. Adapun harta, dhâbuna Sayyidina Ali, mahkumun alaih. Harta nèka bânnya' tanggung jawabbhâ. Dhunnya nèka dhâggi' sè nya'-tanya'aghin sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. È dhâlem sèttong riwayat èdhâbuwâghin bahwasanya, "La yazalu abdi, la yazalu qadama abdin hatta yus'alu an arba'." Ta' bhâkal aghinjheghân dhâggi' neng arè kèyamat tang kabulâ, kecuali la ètanya'aghin empa' parkara. An umrihi, tentang omorra, èangghuy napa'an. Wa an malihi, wa an ilmihi, tentang èlmona, èangghuy napa'an èlmona, napa èangghuy nolongè aghâmana Allah atau justru amosowè aghâmana Allah. Wa an hayatihi, tentang hidupannya, alako apa'an dhâlem odi'. Sè terakhir, an malihi, bhâkal ètanya'aghin tentang hartanya. Min aina iktasabta wa aina anfaqta. Dua pertanyaan manabi dhunnya. Dhâri ghimma panjhennengngan ngollè dhunnya, bân èangghuy dâ' ghimma. Sè terkadang orèng ollè alako halal, tapè ternyata èangghuy untuk parkara haram, nèka calaka' paghi'. Bâdâ sè ollèna dhâri parkara haram, kèng èsombhângaghin ka masjid. Masjid, nyombhâng masjid nèka kan parkara sè molja. Tapè ternyata ollèna dhâri bhârâng sè ta' halal, nèka jhughân calaka'. Sè salamet nèka dhâbuna ulama, manabi ollèna halal dhâri dhunnya, kemudian èangghuy ka parkara sè halal, nèka dhâddhi orèng sè salamet paghi' neng ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hadirin para rabu sè bhâdhân kaulâ amolja'aghin, berkaitan kalabân dhunnya. Ghustè Kanjeng Nabi ka'dinto adhâbu è dhâlem sèttong hadis, "Ad-dunya ra'su kulli khati'ah." Dhunnya nèka sumber musibah, sumber permasalahan, sumber napa? Sumber orèng atokaran. Lerres nèka, satarètanan atokaran, arebbhu'ân sangkolan nèka ghârâ-ghârâ dhunnya. Tatangghâ ribut dengan tatangghâ, anapa? Ghârâ-ghârâ lokè'an. Orèng, napa? Rèng seppo nuntut ana' ri'-bâri' maso' media, ghârâ-ghârâ napa? Ghârâ-ghârâ warisan. Nèka semua lerres ponapa sè èdhâbuwâghin sareng Ghustè Kanjeng Nabi, "Ad-dunya ra'su kulli khati'ah." Dhâddhi dhunnya nèka sumber musibah. Mèlana kaulâ ajunan tè-ngatè. Aponapa ta' ollè rèng Islam nèka soghi? Ollè. Bahkan di antara bâdâ soghi, di antara sahabat Ghustè Kanjeng Nabi, nèka bânnya' sè soghi. Sayyidina Utsman bin Affan, Sayyidina Abdurrahman bin Auf, mala Sayyidina Abdurrahman bin Auf ka'dinto orèng palèng soghi neng Mekkah, jhughân orèng palèng soghi neng Madinah. Sayyidina Abdurrahman bin Auf ka'dinto sahabat Ghustè Kanjeng Nabi. Dhimèn, ketika Ghustè Kanjeng Nabi hijrah ka Madinah, Abdurrahman bin Auf ka'dinto aghâdhuwân karep untuk jhughân hijrah ka Madinah. Kemudian napa para rabu, èpèrèng sareng orèng kafir, Abdurrahman wa' hijrah. Aro mon sampè' hijrah, aro calaka' kita rè. Islam semakin kuat dengan dana yang dimiliki sareng Abdurrahman bin Auf. Ternyata napa para rabu, istrinya Abdurrahman bin Auf nèka dihasut sareng rèng kafir. "Wahai kau, istrinya Abdurrahman bin Auf, Abdurrahman bin Auf hijrah. Kèng mon kakè ta' hijrah, ta' noro' Abdurrahman bin Auf, maka semua hartanya Abdurrahman bin Auf bi' engko' èboikot, èbâghiyâ ka kakè. Kakè pas akabin dengan pemuda manapun yang kau sukai." Tergoda ternyata rajina Abdurrahman bin Auf, sehingga napa? Ingkar dâ' ka suaminya sè terro ahijrah ka Madinah. Akhèrra napa para rabu? Abdurrahman bin Auf ka'dinto sampè' hijrah karo abhâkta kalambhi sè èangghuy malolo. Dhunnyana ta' nèng ghibâ, anapa? Èboikot sareng rèng kafir. Sè kemudian dâpa' ka Madinah, tapangghi kalabân sahabat-sahabat Ansor sè bâdâ neng Madinah, ètabârin Abdurrahman bin Auf. "Abdurrahman bin Auf, engko' tao kakè jhâ' neng Mekkah rèng soghi. Kakè hijrah dâ' enna' ta' ngèbâ dhunnya satu peser pun. Kakè biyasa rèng soghi, kemudian mangkèn mèskèn, kaulâ ta' kabâyang. Mon rèng mèskèn bisa soghi nèka ghâmpang para rabu adaptasina. Tapè mon bâdâ rèng soghi, kemudian èpamèskèn sareng Allah, nèka ta' ghâmpang adaptasina. Kemudian sareng sahabat Ansor nèka ètanya'aghi Abdurrahman bin Auf, "Kakè mon terro dhunnya, tang saparon dhunnya jiyâ kala'. Kakè mon terro binè, saparon tang binè jiyâ kala'." Ternyata rajina orèng sè matabâr nèka lebbi dâri 10 para rabu. Sè kemudian dhâggi' toron ayat, "Karo ollè abinè empa', sè lebbihnya nèka kodhu ètellak sadhâjâ." Tapè napa dhâbuna Abdurrahman bin Auf? "Bhunten. Cokop sèttong sè kaulâ pènta, dullani alas suk. Tunjukkan è ghimma pasar Madinah jiyâ, engko' adhâghângnga dhibi', ta' mènta'a dhunnyana kakè." Sehingga napa para rabu, Abdurrahman bin Auf ka'dinto adhâghâng neng Madinah, dalam 3 bulan beliau jadi orang terkaya nomer tello' neng Madinah. Sè kemudian 1 tahun kemudian, Abdurrahman bin Auf nèka dhâddhi orèng palèng soghi nomer tong neng Madinah. Sampè' sèttong bâkto para rabu, Abdurrahman bin Auf abhâkta onta 100 mèghi' beserta isinya. Tergoncang kota Madinah, gredeg, gredeg, gredeg kalabân langkahnya ontana Abdurrahman bin Auf. Sayyidah Aisyah, rajina Rasulullah. Nèka Rasulullah ampon la tadâ' omor, Sayyidah Aisyah ka'dinto pas sampè' kalowar dâri dâlemma, nèngalè bâdâ apa ma' pacè' rammè è lowar. Ternyata ontana Abdurrahman bin Auf. Sehingga adhâbu Sayyidah Aisyah, "Abdurrahman bin Auf, aponapa ta' mèreng panjhennengngan Rasulullah toman adhâbu, orèng soghi ka'dinto bhâkal maso' sowarghâ kalabân arangka'?" Ngètèk Abdurrahman bin Auf. Nèka dhâbuna Ghustè Kanjeng Nabi, rèng soghi maso' sowarghâ arangka'. Sehingga napa? Abdurrahman bin Auf sejak itu terro dhâddhi rèng mèskèn. Sehingga sèttong bâkto terjadi panen neng Madinah, panen korma. Panen korma ka'dinto ternyata gagal. Korma sè èpanènè kalotthok sadhâjâ. Abdurrahman bin Auf napa para rabu? Abdurrahman bin Auf karna terro mèskènna, dhunnyana èkabelli korma lotthok kabbhi. Èkabelli korma lotthok. Akhèrra napa? 3 hari setelah semua korma sè bâdâ neng Madinah nèka èkabelli, dimiliki Abdurrahman bin Auf, "Wah, engko' sè mèskèn. Tang dhunnya la tadâ', sè èkaandi' engko' karo korma lotthok." Akhèrra napa? 3 hari kemudian, bâdâ utusan dâri Yaman. Dâteng sèttong utusanna rajâ dâri Yaman. Atanya ka orèng Madinah, "È Yaman ka'dinto osom panyakèt, osom panyakèt kolera. Ta' kennèng tambâi kecuali kalabân korma lotthok." Akhèrra napa para rabu? Manabi bâdâ orèng andi' korma lotthok, bi' engko' èbelliyâ 10 kali lipat dâri harga aslina. Abdurrahman bin Auf mèskèn napa soghi? Tambah soghi. 10 kali lipat dhunnyana jân soghi, padahal beliau terro buru dâri dhunnya, tapè sajân ètabâng sareng dhunnya. Kan berbeda jauh kalabân kaulâ ajunan. Sè èsarè napa? Dhunnya. Tapè dhunnya kadhâng buru dâri kaulâ ajunan. Sè ngarep terro soghi sèra? Kaulâ ajunan. Tapè napa? Ghi' ta' ghellem soghi. Karna bâdâ sèttong dhâbu dâri hadis qudsina Allah Subhanahu wa Ta'ala. Napa dhâbuna? "Inna min ibadi man la yasluhuhu illal ghina, fa in afqartuhu afsadathu dinahu." Di antara tang kabulâ sè odi' neng attas dhunnya jiyâ bi' engko' la èator odi'na. Bi' engko' la èator kalabân hikmah. Di antara tang kabulâ nèka bâdâ sè cocok soghi. Mon bi' engko' èpamèskèn dhâbuna Allah, anèka rosak aghâmana. Akadhi sèra, akadhi Abdurrahman bin Auf. Mon èpamèskèn korang manfaat odi'na. Tapè dhâbuna Allah, "Wa inna min ibadi man la yasluhuhu illal faqra." Di antara tang kabulâ bâdâ sè lebbi cocok mon èpamèskèn, èpasabiyasa ta' terlalu soghi. "Fa in aghnaituhu afsadathu dinahu." Ketika èpasoghi, nèka rosak aghâmana. Aponapa sabâb? Ghârâ-ghârâ bil-mobilan ta' sempat ajum'adhân. Biyasana noro' majelisan, dhing la èpasoghi mendadak, nèka kaloppaèn. Karo mon ghi' mèskènna bhâi, du'aaghin ko' kèna, mon ko' soghi, èbângona madrasah nèka. Tapè ketika soghi, èkaloppaèn. Bahkan bânnè karo kèng ta' abhânto madrasah, sè terkadang ghârâ-ghârâ soghina bâji' ka madrasah, bâji' ka pesantren, nèka naudzubillah. Hadirin para rabu sè bhâdhân kaulâ amolja'aghin, aponapa ta' ollè orèng muslim ka'dinto dhâddhi rèng soghi? Ollè. Ollè, bahkan menurut kaulâ wajib. Orèng Islam soghi nèka kodhu. Aponapa sabâb? Karna abângon madrasah nèka bhuto dana. Abângon masjid nèka bhuto dana. Abângon yayasan pendidikan, abhânto ana' yatim nèka bhuto dana. Orèng umroh, orèng haji nèka semua butuh dana. Sè penting ka'idana para rabu, ketika bâdâ rèng muslim soghi, angghuy neng jhâlân Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dhâbuna ghuru kaulâ, Al-Habib Abdullah bin Muhammad Baharun. Beliau jhughân ghuruna Al-Mukarram Kiai Haji Muhammad Muafi neng bâkto neng Yaman. Beliau adhâbu para rabu. Dhâbuna Ghustè Kanjeng Nabi sè ghellâ', "Ad-dunya ra'su kulli khati'ah." Dhunnya nèka sumber permasalahan, sumber musibah, sumber calaka'an orèng dâri attas dhunnya sampè' ka akhèrat. Bilâ? Ketika dhunnya maso' ka dâlem atèna. Nèka baru orèng nèka calaka'. Maka dhunnya nèka kodhu tegghu' neng tanang, jhâ' sampè' maso' ka dâlem atè. Beliau jhughân menggambarkan, kadhi ponapa kaulâ ajunan bisa salamet neng attas laotan manabi akapalan. Orèng akapalan neng attas tasè', seluas apapun lautannya nèka ghi' bisa salamet para rabu. Tapè, bilâ orèng akapalan nèka calaka'? Ketika aèng laot nèka molaè maso' ka dâlem kapal. Nèka takellem para rabu, padâ bân orèng soghi. Orèng soghi mon ghun ètegghu' è lem tanang, èangghuy neng jhâlânna Allah, jhâ' pamaso' ka dâlem atèna, jhâ' padhâddhi tojjhuwân daripada odi'na, nèka ghi' pagghun orèng soghi sè salamet. Mèlana dâri ka'dinto, orèng muslim ka'dinto ta' ponapa soghi, kor angghuy neng jhâlânnèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala, kor jhâ' sampè' pamaso' ka dâlem atèna, cukup dhunnya bâdâ neng è dâlem genggaman kaulâ ajunan. Mandhâr-mandhâr kaulâ ajunan èpalancar rejekkèna, èpadhâddhi orèng salamet dâri musibana dhunnya. Amin ya rabbal alamin. Hadirin para rabu sè bhâdhân kaulâ amolja'aghin. Sèttong bâkto, Sayyidina Abu Hurairah, sahabatèpon Ghustè Kanjeng Nabi, anèka alomampa neng kottha Madinah. Beliau Sayyidina Abu Hurairah ka'dinto alomampa nèngalè ommat Islam sè bâdâ neng Madinah setelah sapaninggalan Baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Beliau nèngalè, ternyata napa para rabu, beliau nèngalè è masjid nèka bâdâ ghi'na orèng ngajhi. Bâdâ orèng ajhâr majelis taklim kèng sakonè'. Ketika beliau nèngalè ka pasar, ternyata è pasar nèka 10 kali lipat lebih banyak daripada orèng sè ajhâr è dâlem masjid. Akhèrna apa dhâbuna Abu Hurairah, "He orèng sè è pasar, ma' rammè è pasar rèya. Kèng ta' mèreng panjhennengngan ghi, bahwasanya è masjid bâdâ warisanna Rasulullah." Akhèrna apa? Takerjhât rèng-orèng. "Bâh, Rasulullah aberri' warisan?" "Èngghi," dhâbuna Abu Hurairah. "Ghâjhângèn panjhennengngan dâggi' ta' mèlo." Akhèrna apa? Rèng pasar bânnya' entar ka masjid. Ketika dâpa' ka masjid, beliau ta' nèngalè bâdâ pembagian emmas, tadâ'. Pembagian sertifikat tana, tadâ'. Pembagian dhunnya, tadâ'. Sè bâdâ napa? Ghun bâdâ orèng ngajhi, bâdâ majelis taklim, bâdâ sè abhâjâng. Kemudian entar polè ka Abu Hurairah, "Abu Hurairah, calaka' sampèyan, sampèyan co-ngoco." "Aponapa?" "Bâh, ghellâ' ca'èpon bâdâ warisan Rasulullah. Tapè ketika ètèngalè ka masjid, warisan apa? Adâ' emmas, adâ' dhunnya, adâ' pèssè, adâ' ponapa sè èbâgi. Bâh, ajhuwâ warisan Rasulullah. Bâdâna majelis taklim sè panjhennengngan nèngalè ghellâ' è mosolla, è masjid. Nèka sè èkoca' warisanna Rasulullah." Karna Rasulullah adhâbu è dâlem sèttong hadis, "Al ulama warasatul anbiya, wa innamal anbiya lam yuwarrisu dinaran wala dirhaman, walakin yuwarrisul ilm." Ulama nèka warisanna para nabbhi. Nabi Muhammad sareng nabi-nabi sebelumnya anèka ta' toman awarisin dhunnya. Dirham, emmas, pèra', ta' toman awarisin nèka. Sè èwarisaghin sareng Ghustè Kanjeng Nabi napa? Èlmo. Mèlana bâdâ sè adhâbu, "Kullu ma yata'allaqu bil ilmi yata'allaqu bi Rasulillah." Sadhâjâ sè berkaitan kalabân èlmona Allah, nèka bhâkal berkaitan kalabân Rasulullah. Nèka para rabu. Mèlana para ulama nèka adhâbu, mon jhâman mangkèn, orèng terro dhâddhi orèng sè berjuang kalabân Rasulullah, anèka kodhu berjuang kalabân èlmo. Abhânto madrasah, berjuang dhâddhi ghuru madrasah, berjuang neng pondhuk pesantren, berjuang neng majelis taklim, berjuang neng napa? Neng bahsul masail. Anèka karna nèka warisan-warisan daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bân pagghun diperhatikan sareng Rasulullah. Kaulâ èmot sèttong carèta para rabu. Neng Jakarta ka'dinto, Neng Jakarta ka'dinto bâdâ sèttong majlis terbesar se-Jakarta, nyamana Majlis Rasulullah. Nèka muassisnya Al-Habib Mundir Al-Musawa. Ketika Habib Mundir neng sèttong bâkto mengumpulkan semua muhibbin sholawat neng lapangan hampir puluhan ribu orang. Sehingga napa para rabu, selesai majlis dengan bersolawat, dengan dikasih kajian majlis taklim neng sholawatan ka'dinto, malamnya Habib Mundir ka'dinto aghâdhuwin pangarep, karena beliau, alhamdulillah, sering amèmpè Rasulullah. "Malem mangkèn kaulâ ngarep terro amèmpè Rasulullah," dhâbuna Habib Mundir. Sudah puluhan ribu dari umat Rasulullah tadi malam anèka bersolawat bersama-sama, hadir majlis taklim bersama-sama. Ngarep terro dhâddhi orèng sè èbângga'aghin sareng Rasulullah. Tapi kemudian napa para rabu? Kemudian beliau benar-benar bermimpi malam itu. Tapè Rasulullah ketika bertemu dengan Habib Mundir è dhâlem mèmpèna, Habib Mundir apangghi kalabân Rasulullah, nèka marèksanè, "Mundir, sukses acarana panjhennengngan. Makompol tang ommat sè nya'-bânnya' puluhan ribu untuk hadir majlis sholawat, hadir majlis dzikir, hadir majlis taklim." Kemudian napa para rabu, engko' sèttong sè cè' bânggana, engko' matoro'a salam ka orèng-orèng sè nyabâ' terop, ka orèng-orèng sè ngampar lama', engko' matoro'a salam ka orèng-orèng sè masang napa nyamana bul-ombul kissa. Habib Mundir napa para rabu, molar beliau. Gara-gara ponapa? Gara-gara orèng sè èparèngè salam sareng Rasulullah nèka ternyata napa? Orèng sè masang terop, orèng sè ngampar majlis taklim, ngampar lama' neng majlis taklim, sè masang bul-ombul. Intina napa para rabu? Semua sè berkaitan kalabân èlmo tidak lepas dari pandanganna Baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ghâlân dhâri ka'dinto, tè-ngatè kaulâ ajunan amoso kalabân ulama, amoso kalabân madrasah, nèka jhughân ta' lepas daripada pandangan Baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Karna ponapa? Semua sè aladinan èlmona Rasulullah, anèka warisanna Rasulullah. Orèng sè mencoba memusuhi warisan Rasulullah, nèka jelas amoso kalabân Rasulullah. Naudzubillah. Orèng salamet nèka paghi' mon orèng sè kennal sareng Rasulullah. Orèng sè èkennal sareng Rasulullah nèka salamet. Tapè mon èkennal kalabân dhâddhi mosona Rasulullah, nèka jelas calaka'an. Ghâlân tè-ngatè kaulâ ajunan kalabân bâdâna lembaga madrasah, kalabân bâdâna lembaga pendidikan Islam, tè-ngatè jhâ' sampè' aghâdhuwin atè bâji'. Rasulullah nèka adhâbu neng sèttong bâkto, "Kun aliman, dhâddhi rèng alèm sampèyan." Aponapa sabâb? Karna rèng alèm nèka molja neng ajunanèpon Allah. Dhâbuwâghin sareng Ghustè Kanjeng Nabi, orèng alèm ka'dinto. Dhâri sakèng moljana rèng alèm, ketika rèng alèm nèka ajhâlân neng sèttong kobhurân, pas bâdâ di antara orèng kobhurân nèka èsèksa sareng Allah, maka 40 arè sèksaan dâlem kobhur nèka dihentikan sareng Allah. Gara-gara bâdâ rèng alèm lèbât. Nèka moljana èlmo para rabu, nèka moljana para ulama. Manabi ta' bisa dhâddhi rèng alèm, kun muta'alliman, panjhennengngan dhâddhiyâ santrè, nyantrè, ajhâr. Tapè ta' mungkin, ghulâ nèngalè kènto' sè hadir omor 30, 40, paghi' entara sakola polè, sèrè sè nyangona. Èngghi. Allahumma sholli ala Muhammad. Ta' bisa dhâddhi santrè, maka dhâbuna Ghustè Kanjeng Nabi, "Kun mustami'an." Sè nomer tello', cokop hadir neng majelis pangajiân, majelis dzikir, majelis sholawat, maka panjhennengngan maso' ka orèng-orèng sè jhughân beruntung. Ghellâ' èdhâbuwâghin, "Qumu maghfuran lakum," ghân hadir kaulâ ajunan, sadhâjâ dhusa nèka ta' sampè' palèman. Ghân manjheng dhâbuna Allah, nèka pon lè èsapora sadhâjâna dhusa. Maka menas Allah, mandhâr-mandhâr kaulâ ajunan ta' jâgâ dhâri ka'dinto tempat, kecuali empon èsapora dhusa sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sè nomer empa', kun, napa? Kun mustami'an wa kun muhibban. Ta' bisa dhâddhi rèng alèm, ta' bisa nyantrè, ta' bisa hadir pangajiân karena sibuk ini itu, bisnis ini itu, kun muhibban. Dhâddhi orèng sè cinta. Cinta èngghi buktikan para rabu. Ta' sempat hadir ka pangajiân, minimal nyombhâng ka pangajiân. Minimal nyombhâng ka imtihanan. Anapa? Membuktikan bahwasanya abâ' cinta ka pangajiân. Maka dhâbuna Ghustè Kanjeng Nabi, "Al mar'u ma'a man ahab." Orèng nèka paghi' bhâkal èlong-palolong bân orèng sè ècintaèn. Kaulâ ajunan cinta ka ulama, kaulâ ajunan bhâkal maso' sowarghâ sareng ulama. Kaulâ ajunan cinta ka èlmo, maka kalabân barokana èlmo, kaulâ ajunan bhâkal èpadhâddhi orèng sè salamet ngadhep dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. "Wa la takun khomisan." Tapè dhâbuna Ghustè Kanjeng Nabi, "Jhâ' sampè' dhâddhi orèng sè nomer lèma', fatahlik." Maka panjhennengngan bhâkal ancor, bhâkal budhu gara-gara napa? Gara-gara benci kepada ulama. Ta' toman nyantrè, ta' endâ' ka pangajiân, pas ghi' bâji' kalabân bâdân pangajiân, kalabân bâdân ulama, fatahlik, maka nèka orèng sè calaka' dhunnya akhèrat. Naudzubillah. Hadirin para rabu sè bâdhân kaulâ amoljâ'aghin. Tè-ngatè kaulâ ajunan, manabi kaulâ ajunan toman maso' sèttong pesantren, toman maso' sèttong yayasan, toman mondhuk neng ka'dissa tempat. Aponapa sabâb? Karena dhâbuna Ghustè Kanjeng Nabi, "Abuka salasa," rèng seppona panjhennengngan nèka tello'. Sèttong, "Abuka alladzi waladaka," rèng seppo sè melahirkan panjhennengngan. "Wa abuka alladzi zawwajaka bintahu," bân rèng seppo sè makabin sampèyan sareng putrinya, ghi' mattowana panjhennengngan. "Wa abuka alladzi 'allamaka," bân rèng seppo sè nomer tello', èngghi rèng seppo sè ngajhârin èlmo ka panjhennengngan. Maka ketiga-tiganya anèka èdhâbuwaghin rèng seppo sareng Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Wa huwa afdaluhum." Tapè sè nomer tello' dhâbuna Ghustè Kanjeng Nabi, nèka sè palèng afdal, nèka sè palèng molja, èngghi ka'dinto rèng seppo sè ngajhârin kaulâ ajunan tentang èlmo, tentang kennal dâ' ka Allah, kennal ka Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma shalli ala Muhammad. Hadirin para rabu sè bâdhân kaulâ amoljâ'aghin, tè-ngatè kadhi ponapa? Tè-ngatè jhâ' sampè' bhendhu ghuruna kaulâ ajunan. Jhâ' sampè' makecewa dâ' ghuruna kaulâ ajunan. Karna èdhâbuwaghin è dhâlem sèttong kètab, napa? Uququl walidain. Orèng dhârâka ka rèng seppo duwâ', tamhuhu taubah. Ghi' bisa èsapora kalabân tobât dâ' ka Allah. Tapè wa uququl ustadzin, mon bâdâ orèng dhârâka ka ghuruna, la tamhuhu syai'un albattata. Nèka sè ta' bisa èsapora dhâbuna, dhâbuna kètab ghellâ', dhâbuna para ulama. Kaulâ ajunan dhârâka ka rèng seppo nèka calaka' lakar. Tapè ghi' bisa èsapora sareng Allah. Tapè mon dhârâka ka ghuru, anèka sombher calaka', anèka sè tadâ' saporana. Bahkan è dhâlem dhâbuwân sè laèn, "Adarru syai'in 'alal murid," palèng membahayakan dâ' ka santrè, alumni, dâ' ka orèng sè toman ngajhi ka sèttong ghuru. Napa? "Taghayyuru qalbi syekh," ketika atèna ghuru merasa kecewa. Nèka calaka'an. Napa kemudian? "Walau ijtama'a masyayikhul masyariq wal magharib ala ayyuslihu ba'dahum." Kemudian, meskipun ghuru-ghuru sè dâri ujung bârâ' nyarè ghuru sampè' ujung tèmor, tapè ghuru sè partama, sè panjhennengngan toman ajhâr èsakè'è, pas sampèyan nyarè ghuru ka bârâ', nyarè ghuru sampè' ka ujung tèmor, untuk memperbaiki panjhennengngan, nèka la yuslihu abadan, ta' kèra bhâkal baik. Anapa? Illa ayyardo, kecuali sampè' ghuru sè partama sè sakè' ghellâ' ridho ka panjhennengngan, nyapora ka panjhennengngan. Ghâlântèngngaghi kaulâ ajunan, èdhâbuwâghi sèttong riwayat sareng Rasulullah. "Man istakhaffa ala ustadzihi," orèng sè ta' tè-ngatè ka ghuruna, orèng sè ngènthèngngaghi ghuruna, orèng sè nyakè'è ghuruna, "asobahu salasa baliyat," bhâkal ètèbhânè tello' kacelakaan. Partama, "nasiya kullama hafidha," bhâkal èkaloppaè sadhâjâna èlmo sè toman èhafal. Barokana èlmo otomatis ècabut sareng Allah. Meskipun dia alim, dia ta' dhâddhi orèng sè manfaat. Sè nomer duwâ', mon orèng ènthèng ka ghuru, orèng langka ka ghuru, sè nomer duwâ' dhâbuna Ghustè Kanjeng Nabi, calaka'. Napa calaka'an? Qalla lisanuhu, ta' amanfaat lèsanna, ta' kèra èkèdingngaghi orèng. Nèka calaka' para rabu. Kemudian sè nomer tello', dhâbuna Ghustè Kanjeng Nabi, napa? Iftaqara, iftaqara fi akhiri hayatihi. Dhâddhi rèng fakir ketika dia mau meninggal. Manabi fakir dhunnya dhâbuna ulama ghâmpang para rabu, ta' sossa. Tapè sè èkamaksod fakir è ghento adalah fakir iman, bhâkal matè dâlem kabâdâ'ân su'ul khotimah. Na'udzubillah. Kaulâ èmot sèttong carèta. Neng Yaman ka'dinto bâdâ sèttong yayasan pendidikan Rubat Tarim. Rubat Tarim ka'dinto merupakan pesantren tertua sè bâdâ neng Hadramut. Neng Rubat Tarim ka'dinto bâdâ sèttong santrè alèm luar biasa, ahli ceramah, ahli pidato. Tapè subhanallah, sèttong bâkto ketika beliau ollè undangan keluar kota, anèka mangkat tanpa izin ka ghuruna. Ta' èdhi ka ghuruna, mangkat untuk napa? Untuk tabligh akbar. Ngessè'na pangajiân, nyamana neng kota Mukalla. Nèka 6 jam perjalanan jhâuna. Sehingga napa para rabu, ketika si murid nèka dâpa' ka lokasi, masya Allah, disambut dengan ribuan orang yang hadir karena terkenal dengan kealimannya. Tapi subhanallah, ghuru sè bâdâ neng Rubat Tarim nèka marèksanè. Nyamana Al-Habib Abdullah bin Umar Asy-Syatiri nèka marèksanè, "He, Cong, dâ'emma fulan bin fulan rè mè' ta' ngajhi satèya?" Neng-enneng sè laèn tako'. Ngabâlâ'â kalèro, ta' ngabâlâ kalèro nèka. Akhèrra napa? Ngabâlâ terakhir. Ngabâlâ, "Saporana, Syekh. Fulan bin fulan ka'dinto ollè undangan ka kota Mukalla, disambut dengan ribuan orèng di kota Mukalla." "Oh iyâ, Cong. Korang ajhâr na'-kana' jâ. Kalowar dâri pondhuk ta' di-èdhi. Kalowar dâri pondhuk ta' jin-ijin." Akhèrra napa para rabu? Napa dhâbuna ghuru ghellâ'? "Iyâ ta' arapa, Cong. Orèngnga la mangkat, kèl èlmona bâdâ dinna'." Orèngnga kat-mangkat ka Mukalla, èlmona bâdâ è dinna' ta' aghânjhâghân. Subhanallah, apa yang terjadi para rabu? Ketika si fulan ghellâ' naik ke atas panggung, mulai neggu' emmik, nèka ta' bisa abu-dhâbu meskipun satu huruf. Ta' bisa adhâbu. Anapa sabâb? Korang ajhâr ka ghuru. Kalowar dâri pesantren tanpa idin ghuruna. Ghellân kaulâ ajunan tè-ngatèya dâ' ka ghuru. Manabi kaulâ ajunan aghâdhuwân kalèro, nèka nyo'on sapora dâ' ka ghuru, aponapa sabâb? Tako' èteppanèn tello' ghellâ'. Semua hafalan èlang, barokana èlmo èlang, qalla lisanuhu, lèsanna ta' amanfaat, ta' èkèdingngaghi orèng. Sè nomer tello', matè dâlem kabâdâ'ân su'ul khotimah. Na'udzubillah. Hadirin para rabu sè bhâdhân kaulâ amolja'aghi. Kaulâ èmot sèttong dhâbu, du'aaghin ghuruna, Cong. Kaulâ èmot dhâbu daripada ayah beliau, babah beliau, èngghi ka'dinto Kiai Mu'afi Alif Zaini, di satu tafsir beliau adhâbu, "Du'aaghin ru-ghuru rè, Cong. Kèrèmèn Fatihah." Aponapa sabâb? Karna setiap sèttong Fatihah sè panjhennengngan kèrèm ka sèttong orèng alèm, maka bhâkal bâdâ satu keistimewaan rèng alèm sè toron ka sampèyan. Nèka faidana ca'èpon beliau. Manabi ta' toron ka beliau, manabi ta' toron ka orèng sè maca Fatihah, bhâkal èpatoron ka na' potona, ana'na. Ta' toron ka ana'na, bhâkal èpatoron ka kompoyya. Keistimewaanna rèng alèm. Nèka mon sèttong Fatihah. Pas kadhi ponapa manabi kaulâ ajunan rutin setiap setelah sholat apatihaèn para ghuru, apatihaèn para ulama. Nèka dhâbuna Kiai Mu'afi Alif Zaini. Ngèrèng kalako. Nèka sangat bermanfaat. Bahkan kaulâ èmot sèttong dhâbuna Habib, napa dhâbuna beliau, "Orèng mon biyasa ngèrèmèn Fatihah untuk orèng matè, paghi' mon matè, anèka langsung di, napa? Langsung disambut neng alam barzah," ca'èpon. Aponapa sabâb? Karna Fatihah nèka dâpa'. Jangankan ka orèng, napa? Ka orèng matè, ka orèng odi' dâpa' Fatihah ka'dinto. Akhèrra napa dhâbuna beliau? "Mon bâdâ orèng ta' biyasa ngèrèm Fatihah ka orèng matè, maka dhâggi' maso' ka alam barzah nèka dhâddhi orèng asing, ta' kennal orèng. Ta' kennal. Bahkan ka bângatowana ta' toman ngèrèman, èngghi empon. Bângatowana ta' kennal ka panjhennengngan. Aponapa? Karna sudah lama ta' tapangghi, maka kemudian èkaloppaèn. Hadirin para rabu sè bhâdhân kaulâ amolja'aghi. Kaulâ jhughân mè'-èmot dâ' sadhâjâna para wali murid ngèrèng du'aaghin pottrana. Jhâ' sampè' panjhennengngan ta' adu'aaghi pottrana. Karna istijabah du'ana rèng seppo, langkong-langkong rèng seppo binè'. Dhâbuna Ghustè Kanjeng Nabi, "Du'aul walid li waladihi ka du'ain nabi li ummatihi." Du'ana rèng seppo nèka mon èdu'aaghin untuk na' poto, nèka langsung istijabah. Aponapa? Karna pangkaddhâ padâ bân du'ana Nabi ketika adu'aaghin ummaddhâ. Nèka du'ana. Dhâddhi manabi malem, jâgâ bu'-ibu' nèka. Jâgâ atahajjud, adu'aaghin na' potona, malè dhâddhi na' poto sè manfaat, na' poto sè barokah. Amin ya rabbal alamin. Kaulâ èmot sèttong carèta. Napa? Bâdâ sèttong orèng neng Timur Tengah ka'dinto. Nèka rèng seppona hampir mempunyai tamu, bhâkal katamoyana. Akhèrra napa? Persiapan, amassa', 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 semua hidangan pon amassa'. Tapè ternyata beliau aghâdhuwi na' poto sè mellèng luar biasa. Na' poto ghellâ' napa? Dâteng ketika masakan nèka sudah siap semua, tamoy la para' dâteng la bâdâ è jhâlân, na' poto sè mellèng ghellâ' napa? Ngala' abu, pas èsamburraghi dâ' sadhâjâna dhâ'ârân. Bellis rèng seppo, ghi' padâ kaulâ ajunan, amassa' pas ètaburin abu, bellis. Cuma responnya sè berbeda. Manabi kaulâ ajunan napa? Minimal èpèkang na' poto ghellâ'. Èngghi? Lerres, Bu'? Pas massa' panjhennengngan ko' ennos la para' èdhâ'âr pas ètaburin abu. Bompon nèka, èca'-koca'èn maghi na' poto nèka. Tapè bhunten rèng seppo ghellâ', neng binè' soleha. Napa dhâbuna beliau? "He, Cong, jhâ' lèng-mellèng dinna', kakè mangkat ka Mekkah Madinah, dhâddhi imam neng dissa'." Nèka dhâbuna rèng seppo para rabu, dhâbuna rèng seppo. Akhèrra napa mangkèn para rabu? Mangkèn kenyataan. Beliau sè ghellâ' mellèng è dâlem carèta nèka mangkèn dhâddhi imam neng Mekkah Madinah, nyamana Imam Sudais. Beliau ketua imam Mekkah, ketua imam Madinah. Nèka gara-gara napa? Istijabah dhâbuna rèng seppo. Ghellân, kaulâ mè' enga', tè-ngatè manabi panjhennengngan abu-dhâbu dâ' na' potona. Jhâ' sampè' dâlem kabâdâ'ân bellis, "He, sètan!" Empon nèka. 3 taon, 4 taon aghi' ta' kèra lopot, dhâddhi tan-sètanan nèka. Empon, ko' nako'è orèng nèka. Orèng kodhun tèdung, pas ta' èpatèdung. Anapa? Tako'. Tako' napa? Tako' sepeda motor èlang, tako' sapè èlang, tako' bhârâng berharga èlang. Nèka dhâddhi tan-sètanan ongghu. Ghellân, molaè mangkèn ngèrèng. Tè-ngatè kaulâ ajunan ketika abu-dhâbu dâ' ka rèng seppo. Hadirin para rabu sè bhâdhân kaulâ amolja'aghin. Sè terakhir, insyaallah, 4 hari atau 5 hari ke depan kaulâ ajunan bhâkal memasuki bulan Ramadan. Syahrun karim wa syahrun mubarak, bulân sè molja, tor èmolja'aghin sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka kaulâ ajunan nyiapaghin untuk bisa maso' ka bulân Ramadan dâlem kabâdâ'ân siap. Karna èdhâbuwâghin sareng Ghustè Kanjeng Nabi, "Man fariha bidukhuli Ramadan," orèng sè maso', sè bhunga ketika memasuki bulan Ramadan, "humiya minan niran." Napa? Jasadda bhâkal napa? Bhâkal èjhâuwâghin dâri apoy naraka. Nèka dhâbuna Ghustè Kanjeng Nabi. Orèng sè bhunga kalabân maso'na bulân Ramadan bhâkal èjâgâ jasadnya dâri apoy naraka. Mèlana dâri ka'dinto, siapkan diri. Karna bulân Ramadan ka'dinto bulân molja. Sakèng moljâna bulân Ramadan, anèka bânnya' keistimewaan. "Tuftahu abwabul jannah," èbukka' bâng-labângnga sowarghâ neng bulân Ramadan. Bânnè kèng pas èbukka' labângnga napa? Bânnya' amalan sè kaulâ ajunan manabi ngalako, semma' kaulâ ajunan kalabân labângnga sowarghâ. "Wa tughlaqu abwabun nar," bân ètotop bâng-labâng naraka. Artèna, insyaallah, orèng mukmin, orèng mukmin nèka ghi, manabi bulân Ramadan lebbi cenderung ka ibadah daripada alako-alako ma'siyat dâ' ka Allah. Sè nomer tello', nèka yudha'af lahul ajru, bhâkal dilipatgandakan semua pahala. Orèng sè ngalakonè parkara fardhu neng bulân Ramadan, kaman adda sab'ina faridah, padâ bân orèng sè lakonè 70 kalè fardhu di luar Ramadan. Dilipatgandakan 70 kalè. Biyasana mangkèn abhâjâng dhuhur, anèka ghun èghânjhâr 10, èghânjhâr sèttong, atau èghânjhâr 10, manabi berjamaah 27. Tapè manabi bulân Ramadan, anèka dilipatgandakan dikali 70 kali lipat. Nèka manabi sè fardhu, manabi sè sonnat, èdhâbuwâghin dâlem sèttong riwayat, "Al hasanatu fi Ramadan bi alfi hasanatin fi ma siwa." Orèng sè ngalakonè parkara sonnat è dhâlem bulân Ramadan, nèka padâ bân orèng ngalakonè parkara sonnat 1000 kalè di luar bulân Ramadan. Mèlana kaulâ segghut menyampaikan, ngèrèng manabi bulân Ramadan, minimal kaulâ ajunan jhâ' sampè' meninggalkan sholat tarawih neng malam hari. Aponapa sabâb? Karna setiap raka'atta èkalako è bulân Ramadan, anèka satu raka'at sama dengan 1000 raka'at. Sè nomer duwâ', jhâ' sampè' kaulâ ajunan keluar dari bulan Ramadan tanpa menghatamkan satu kali pun daripada Al-Qur'anul Karim. Aponapa sabâb? Karna satu kali kaulâ ajunan hatam neng bulan Ramadan, anèka sama dengan orang yang pernah hatam 1000 kali di luar Ramadan. Bilâ kaulâ ajunan ngatammaghi 1000 kalè? Jhâ' sakalèyan lèka sataon kadhâng èkaloppaè jhâ' andi' Qur'an. Baru enga' mon bâdâ darusan. Èngghi, bânnya' sè kadhi ka'dinto. Ghellâ' dhâggi' neng bulân Ramadan ka'dinto, kaulâ ajunan minimal sakalèyan. Manabi bisa tamba, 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 lebbi bagus. Hadirin para rabu sè bhâdhân kaulâ molja'aghi. Hadis jhughân dhâri Ghustè Kanjeng Nabi, orèng sè aparèng kabhuka ka orèng laèn sè apasa, nèka ghânjhârân jhughân luar biasa dhâri Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dhâbuna Ghustè Kanjeng Nabi, "Man fattara shaiman, kana lahu itqu raqabah." Orèng sè aparèng kabhuka ka orèng laèn sè apasa, anèka sèttong ghânjhârânna padâ bân orèng memerdekakan budak. Kaulâ nyarè referensi tentang orèng memerdekakan budak, arghâna budak nèka setelah dikonversi ke rupiah, ternyata sekitar 120 juta setiap satu budak. Dhâddhi panjhennengngan abhukaè orèng laèn padâ bân asadhekka 120 juta. Bâdâ orèng asadhekka 120 juta nèka. Jhâ-ngajhâ nèka mon ta' ghi-soghi ghâllu ta' kèra. Jhâ' lèbât kadhâng neng mal-amal nyarè pèssè sè palèng kènè' nèka. Mon ghi' bâdâ sè palèng rajâ, èslosso' ta' nemmo polè sè palèng kènè'. Mon ta' rajâ kabbhi, burung sè asadhekka'a. Nèka sè bânnya'. Nah, polè pas 120 juta nèka. Kemudian, maghfiratan lidzunubi, orèng sè abhukaè orèng neng bulân pasa, èsapora dhusa sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala, ta' kalowar dhâri bulân Ramadan, kecuali sadhâjâ dhusana ampon èsapora sareng Allah. Maka kemudian sahabat dâteng ka Rasulullah, "Ya Rasulullah, laisa kullana najidu ma yufattiru bihis shaim." Ta' kabbhi sahabat rè soghi, ya Rasulullah. Ta' kabbhi sahabat rè rèng andi', ta' mampu mon aparèng kabhuka. Kabhuka nèka ta' cokop 500.000, manabi orèng abâk bânnya', ta' cokop 1 juta mon sè bânnya'an polè. Kemudian napa dhâbuna Rasulullah? "Walaka mitslu idza a'thaita ala matqati laban." Bân panjhennengngan bhâkal ollèya dâ' ka faèda ghellâ' manabi panjhennengngan aparèng napa? Susu sagellas. Aparèng Milo, aparèng napa untuk bhukana orèng laèn. Nèka ghânjhârân pon la ollè itqu raqabah. Ampon la èsapora dhusa sareng Allah. Au tamroh, dhâbuna Ghustè Kanjeng Nabi. Otabâ orèng ghun sekedar aparèng sèttong korma. Nèka padâ ghânjhârânna bân sè ghellâ'. Sè kemudian napa? Au syurbata ma, ta' mangghi susu, ta' mangghi korma, cokop parèngè aèng potè sagellas, aèng gellasan. Kèng sara ghâllu, ompa ngonjhâng orèng, dâpa' apolong, èbhukaè napa? Aèng sagellas. Tapè subhanallah, Ghustè Kanjeng Nabi ta' napa, ta' menutup jalan kebaikan, ngèrèng sampona kaulâ ajunan aparèng kabhuka. Nèka mong ghun sekedar abhuka. Tapè kemudian, "Wa man asyba'a shaiman," orèng mon sampè' èpakennyang ketika abhukaè orèng, nèka tello' manfaatta para rabu. Sè partama, maghfiratan lidzunubih, èsapora dhusa sareng Allah. Sè nomer duwâ', kana yasyrabu min hudi syurbatan la yadma'u abada. Orèng ghellâ' bhâkal èènomè dhâri astana Ghustè Kanjeng Nabi, langsung sareng astana Nabi, dhâggi' neng Talaga Kautsar, sè manabi orèng ngènom neng ghissa' sakalèyan, nèka la yadma'u abada, ta' bhâkal arjhâng selamanya. Sè nomer tello', "Walaka mitslu ajrihi min ghairi ayyanqusa min ujurihim syai'a." Orèng sè abhukaè orèng sampè' kennyang, sampè' samporna bân ka'-maka'an napa'an, anèka dhâbuna Ghustè Kanjeng Nabi, èparèngè ghânjhârân padâ bân ghânjhârânna orèng sè apasa ghellâ', tanpa mangorangè ghânjhârân orèng sè apasa. Dhâddhi ècopy paste sareng Allah, èparèngè dâ' ka orèng sè apasa ghânjhârân pasana, èparèngè dâ' ka orèng sè makennyang. Ghulâ bânnya' orèng jâ-ngajâ kadhâng neng bulân pasa, abhuka'è orèng ghârâ-ghârâ ponapa? Ghârâ-ghârâ manfaatta sè sanget luar biasa. Coma kaènga'è para rabu, jhâ' sampè' ponapa sè èparèngattaghi sareng Ghustè Kanjeng Nabi. "Kam min shaim, laisa min shiyamihi illal ju' wal atash." Bânnya' rèng apasa neng bulân Ramadan, ta' ngaollè dâ' ghânjhârân pasa, kecuali coma haus bân lapar malolo sè èkaollè. Aponapa sabâb? Karna bânnya' ghi'na ghi' alako ma'siyat neng bulân pasa. Khamsun yuftirna shaim, nèka sè terakhir. Khamsun yuftirna shaim, bâdâ lèma' parkara sè bhâkal mabhâtal dâ' ghânjhârân pasana kaulâ ajunan. Meskipun lèma' parkara nèka ta' mabhâtal ka pasa, tapè mabhâtal ka ghânjhârân pasa. Sè partama, al-ghibah, orèng apasa kèng ghi' cakang arasanan. Sakalè arasanan, maka ghânjhârân pasana kobong. Cokop lapar bân haus sè èkaollè panjhennengngan di hari itu. Ta' ngollè dâ' ghânjhârân pasa, ta' bhâkal ngollè ghânjhârân paghi' neng akhèrat. Sè nomer duwâ', an-namimah. Orèng apasa kèng du-ngaddu, sarajâna èaddu, bhânta dâri sarajâ èpakalao', sè lao' èpakasarajâ. Akhèrra napa? Orèng sarajâ atokar bân rèng jhâlao'. Anèka ghânjhârân pasana kobong. Sè nomer tello', orèng apasa, tapè kemudian napa? Syahadatuz zur. Kemudian orèng ghellâ' ghi' bisa napa? Bersaksi palsu. Orèng sè bersaksi palsu ketika dâlem kabâdâ'ân apasa, ghânjhârân pasana kobong. Sè terakhir, an-nadhar ila syahwah. Orèng mon apasa, kèng ghi' nèngalè parkara-parkara sè haram, anèka kobong ghânjhârânna. Dât-ngodâdhân biyasana ro'-bong-embong cari malam. Jhâ' malem èsarè. Padahal maghi ta' èsarè dâteng dhibi' nèka. Malem èsarè. Mon kabhuka èsarè bâdâ. Orèng nyarè kabhuka, mellè ajâm, mellè napa bâdâ. Kèng mon orèng nyarè malem nèka tamaso' ta' maso' akal. Sampè'-sampè' pas nyelling bân-parabân ahondhâ'ân pas ètèngalè, kobong panjhennengngan pasana. Naudzubillah. Hadirin para rabu sè bhâdhân kaulâ amoljâ'aghin, ampon cokop saèstona ponapa sè bisa bhâdhân kaulâ sampayaghin. Korang lebbina bhâdhân kaulâ nyo'on sapora manabi mungkin bâdâ hal-hal sè korang terkonsep, mungkin bâdâ hal-hal sè korang parjhughâ dâ' ka atèna ajunan sadhâjâ. Asallahu ayyanfa'ana wa yaj'alana minal ladzina yastami'unal qaula fayattabi'una ahsanahu. Tsumma assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Semoga beberapa hikmah yang telah disampaikan oleh beliau kepada kita sekalian dapat menjadi ilmu yang bermanfaat, yang membahagiakan kita di dunia, terlebih kebahagiaan akhirat. Amin, Allahumma amin. Berikutnya, acara yang ke-10, yaitu acara yang terakhir, pembacaan doa, yang mana dalam hal ini akan dipimpin langsung oleh Hadratal Mukarram Syekhina Al-Karim Kiai Haji Muhammad bin Muafi. Beliau pengasuh keluarga besar Pondok Pesantren Nazhatut Thulab, Prajan Camplong Sampang. Maka kepada beliau, dengan segala hormat kami persilahkan. Bismillah. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Ngantok, ya, Pak. Oke. Malar moghâ acara malem arè mangkèn sareng sadhâjâ napa sè èjhâlânin dhâddhiyâ tambâna barokah dâ' dhân kaulâ panjhennengngan sadhâjâ. Kong-langkong dâ' na'-kana' sè hatam, sè lulus, sè ampon alaksana'aghi pendidikan neng Madrasah Nazhatul Mubarak, ollèya èlmo sè manfaat dhunnya akhèrat. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Malar moghâ sadhâjâ èlmo sè èkaollè na'-kana' sè bâdâ è ka'dinto, kajhughânan bângaseppona, rèngseppona, dhâbuna Ustadz Iftihar ghellâ', malar moghâ dhâddhiyâ atè sè lebur ka èlmo, sè kemudian dâpa' ka akhèrat, bânnè atè sè lebur ka dhunnya. Amin, Allahumma amin. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Napa atè sè lebur ka dhunnya? Napa atè sè lebur ka akhèrat, Pak? Napa definisina dhunnya bân akhèrat panèka? Neng-neng kabbhi jhâ' rèng la ngantok jhân ghellâ'. Bâk-tebbhâghân bhâi. Nèka masjid akhèrat napa dhunnya? Nah? Akhèrat. Mobil ghulâ kassa dhunnya napa akhèrat? Dhunnya. HP nèka dhunnya napa akhèrat? Dhunnya. Madrasah nèka dhunnya napa akhèrat? Sala kabbhi jawabanna. Dhunnya bân akhèrat panèka aslina ta' ètegghu dhâri bhâdhânna, dhâri fisikka. Dhunnya bân akhèrat nèka ètegghu dhâri ghayana, dhâri tojjhuna. Napa dhunnya panèka? Dhunnya panèka sadhâjâ bhârâng sè èdina'aghi ghulâ bân sampèyan ta' èghibâ neng patè. Nèka dhunnya. Napa akhèrat panèka? Akhèrat panèka sakabbhiyânna bhârâng, sakabbhiyânna kalakowan sè èghibâ ghulâ bân sampèyan è dhâlem patè, dhâddhi ngo-sango neng ajunanna Allah. Masjid nèka èghibâ neng kobhurân napa bhunten? Bhunten, nèka dhunnya napa akhèrat? Nah, sala polè sampèyan. Dhunnya napa akhèrat masjid? Èkoca'a dhunnya. Nah? Akhèrat napa dhunnya? Jhâ' rèng ngantok kabbhi. Para bapa', para èbhu, maka dhunnya bân akhèrat panèka ta' ètengalèn dhâri fisik. Dhâbuna Ustad ghellâ', ètengalèn dhâri ghayana, dhâri tojjhuna, berarti abâli ka atèna. Mon atèna èkenniyat ghâbây akhèrat, nèka coma kèng ghâbây wasilah, maka panèka dhâddhi bhârâng akhèrat. Sabhâligghâ, mon èkenniyat ghâbây dhunnya, ghâbây ga'-angga'an, kiai haji nèka kan ghellar, Pak, ta' èghibâ neng patè. Abângon madrasah kèng ajhungjhung nyama, ta' èghibâ neng patè. Pondhuk prajjhân dhâri abâ ghulâ ta' èghibâ ka patè. Dhâggi' bi' ghulâ ta' èghibâ kèya neng patè. Maka pondhuk panèka secara ghorot, secara napa, fisikka, panèka dhunnya. Bisa dhâddhi akhèrat bilâ? Ketika bi' ghulâ bân sampèyan èkenniyat lakaran ghâbây ngarep ridhona Allah, èkenniyat dhâddhi wasilah ghâbây ollè bellessa Allah. Èlmona na'-kana' panèka, sè èkaollè panèka dhunnya napa akhèrat? Bisa dhâddhi dhunnya, mon tojjhuna coma bintang pelajar adalah, burung polè ghellâ'. Bintang pelajar putra adalah, burung polè. Bâdâ ghulâ mètong pa' kalèn apa pèttong kalèn. Mon nèka bâdâ tojjhuwân, dhunnya. Mon ghellar panèka bâdâ tojjhuwân, dhunnya. Mon dokter panèka coma nabâng sè 4 juta, dhâbuna Ustaz Iftihar, dhunnya. Tapè mon ustad coma kèng ngarep nyama, kiyaè coma kèng ngarep nyama bâdâ è ka'dinto, maka panèka jhughân dhunnya. Ghulâ tor-mator è ajun panjhennengngan, Mon coma kèng ngarep polana malè koca' kèyaè, maka panèka dhunnya napa akhèrat? Dhunnya. Tapè panjhennengngan sè longghu è kènto tekka' nondhu' tok-ngantok, kèng polana todus ka Baro'op, bellas nèser ka Baro'op, tekka' la tok-ngantok paghellâ' ghulâ onèng bâdâ sè dhut-nyerondhut. Maka panèka dhâddhi akhèrat. Napa kesimpulan sè terro ghulâ atorraghi? Torè papadâ niyaddhâ, paloros niyaddhâ, nyarè pèssè pabânnya'. Pèssè panèka belum tentu dhunnya, belum tentu akhèrat. Bisa dhâddhi dhunnya, mon èkaniyat, coma kèng nyarè pèssè, padhâddhi tojjhuwân. Bisa dhâddhi akhèrat, ketika èniyattaghi ghâbây wasilana na' poto, asakola dokter, dokter panèka 700 juta, Pak. Mangkana pas dhâddhi kèyaè kabbhi sè nyosokaghi, fardhu kifayah ta' marè. Na'-kana' panèka bisa sakola tèngghi, dhâbuna Ustadz Iftihar ghellâ' dhâddhi dokter biayana larang. Niyat kèng ghâbây nyarèaghi na' poto momolja rèng nyosoka adhâddhiyâ dokter, kèyaè la bânnya' ghellun. Maka panèka dhâddhi tojjhuwân akhèrat. Sabhâligghâ, ghi' ghânèka jhughân nyarè èlmo, mon niyaddhâ kèng kamoljâ'ân, maka panèka dhâddhi dhunnya. Malar moghâ sadhâjâ sè èkalako ghulâ bân panjhennengngan sadhâjâna kèng karna Allah Subhanahu wa Ta'ala, na'-kana' sè nyarè èlmo kèng karna Allah Subhanahu wa Ta'ala, dhâggi' panjhennengngan nyarè pèssè, nyarè ghâbây roma sè ghântheng kèng niyat momolja na' poto karna Allah, panèka sadhâjâna insyaallah dhâddhi akhèrat mongghu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, Allahumma amin. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim. Panjhennengngan sadhâjâ ghellâ' èdhâbuwâghi jhughân pentingnga sanadda èlmo. Èlmo sè barokah, èlmo sè èridhoè ru-ghuruna, sè dhâggi' dâpa' sambhungnga dâ' Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akhèrra andi' èlmo sè dhâddhi wasilah èako dhâddhi ommaddhâ Kanjeng Nabi Muhammad. Malar moghâ sadhâjâ mutakharrij Nazhatul Mubarak panèka sareng sadhâjâ wali muriddhâ èakowa èlmona sanadda nyambhung dâ' Kanjeng Nabi, dhâddhi èako dhâddhi ommaddhâ Kanjeng Nabi. Amin, Allahumma amin. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim. Dhâggi' dhâbu sè ghellâ' polè. Sakejjhâ' aghi' bulân pasa. Malar moghâ pasana dhân kaulâ panjhennengngan katarèma mongghu Allah. Belum tentu nyapo' pasaan sè taon dâteng. Kaulâ ghi' buru atahlil, taon bâri' ghi' bârâs, samènggu tapongkor ghi' bârâs, ghu-lagghu sakè', lem-malem matè. Malar moghâ kaulâ bân panjhennengngan pasana dhâddhi pasa sè katarèma, pasa sè adhâddhiyâghi moljâna dhân kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ sareng na' poto. Amin, Allahumma amin. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Terakhir, malar moghâ kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ husnul khotimah. Cekka' iman ketika dâlem patè. Sala sèttong unsur iman panèka jhâ' sampè' bâji' ka orèng laèn. Napa polè coma bhidhâ politik, ghi. Nèka polana sakejjhâ' aghi' pèlèyan, Pak. Kaulâ nga'-enga' malolo rèng Madhurâ nèka biyasa mon pèlèyan abâk ngoso'. Malar moghâ bhidhâ pèlèyan ta' napa. Kaulâ santrè prajhân, mon parlo soro bhidhâ bi' kaulâ, bânnè soro padâ. Sè penting jhâ' sampè' aloppaaghi ukhuwah, persatuan Islam, kong-langkong bhâlâ tatangghâ. Amin, Allahumma amin. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim. Pon, cokop nèka duwâna. Duwâ kan ta' kodhu ca' Arab, makè ca' Indonesia kan ollè. Masalah mangkèn salabât èkorangè bân Baro'op ghi' resiko nèka. Mator salangkong, ihdinas siratal mustaqim. Wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Terima kasih kami sampaikan kepada beliau. Maka, dengan berakhirnya pembacaan doa yang dipimpin oleh beliau, berakhir pulalah rangkaian acara pada malam hari ini. Maka, kami sebagai penyusun acara mohon maaf atas segala kesalahan. Akhirul kalam, tsumma assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Parlo aparèng onèng dâ' sadhâjâ alumni otabâ panitia, langkong ka'dinto jhâ' palèman dhimèn, karna ka'dinto bânnya' sè èparlo èpateppa' otabâ èparèngkes. Dhâddhi, sakalèyan aghi dâ' sadhâjâ alumni otabâ panitia, langkong jhâ' palèman dhimèn, karna tenagana ghi' èkaparlo ka'dinto. Sakalangkong.